tshaj tawm hnub no hais tias peb yawg Marco Rubio เลขาธิการเอก hauv teb chaws Amelikas ntawd na, lawv tau los mus tham meej meej rau hnub no lawm hais tias kom cov xab tham thuj nyob txawv teb chaws lwm lub teb chaws na, mas yog muaj cov nab hias es tuaj xa mab yuav hla teb chaws lossis yog yuav tuaj rau teb chaws no, no ces kom koom xoom Amelikas no nyob rau hauv US Embassy na, qhov unit los yog qhov department uas muab los yog tso cai rau cov visa ntawd tuaj no yom, cov neeg ntawd tuaj no ces lawv yuav tsum tau tshawb nrhiav nej cov Facebook kom tag nrho ntawd na, social media profile, TikTok, Facebook los Instagram los IG los kav liam tsuas yog yam nej muaj xwb ces kuv xav hais tias ntshe twb tsis yog nab hias xwb na. Txij ntawd lawm tod yog nej yuav xam phaj tuaj Amelikas no ces koj cev kiag koj daim npav rau thiab koj phau passport rau Amelikas xwb ces lawv ntsia kiag yog koj lub npe sau hais tias John lossis yog Maiv Vaj no piv xam na puas yog? No xwb ces lawv yuav tshawb kiag koj qhov profile os, nyob rau TikTok, nyob rau Facebook, seb koj puas kheev thuam Amelikas li culture, koj puas kheev hais lus phem rau teb chaws Amelikas, koj puas tuaj Palestine tog na, koj puas yog neeg koj ka laib, puas yog tib neeg phem li no ces lawv thiaj mam li tso koj tuaj ntawd lauj. Tam sim no mas lawv yuav mus lub maib no thiab lawv yuav ua li no na, es muab tshaj nej sawv daws paub li ntawd hais tias qhov no nws tshwm sim twb tau ntev tsawv lawm yog yuav muab hais na. Txij li hnub President Donald Trump tau xeem daim khav xaj kom ua li no no ces lawv yeej ua li ntawd na. Vim li cas? Vim rau qhov lawv chim rau ntsuag tsov rog hais tias tim yog cov Hamas mus tua na, Israel thiaj tuag txog 1200 leej. Cov raug ntes cab muab khi cab lawm xwb yog 250 tawm leej. Xam lam cov uas Israel ho mus muab tua tuag no ces yog 50,000 leej diam, ua rau ntsuag tsov rog no puas tsuaj loj thiab xij hais loj dhau lawm. Ces zoo nkaus li yog lawv chim rau tej no no lauj, raws li lawv muab tham rau hauv na yom. Ces txij ntawd lawm tod na, nej cov nab hias es tuaj mus tam pab thej tuaj rau Amelikas teb no, txawm yog lawv thab npas xa tuaj, txawm yog nyob rau qhov kas sib hloov nab xwb xam nab hias no los nej yeej yuav raug tshawb. Ces yog hais tias lawv tshawb nej, lawv tshawb hauv nej cov Facebook thiab cov social media npas xis na, yog nej kheev post ib yam dab tsi hais lus phem txog Amelikas teb xwb ces lawv tsis pub nej tuaj no na. Txawm li cas los xij peem, nws muaj ib qho txaus luag thiab. Txaus luag mas zoo li no, piv xam li hais tias nej cov nyob hauv Nplog thiab cov nyob hauv Thaib los yog lwm thaj chaw no mas, kuv pom ib nrab mas nej uas tiv cov npe dag dag xwb ne hais tias Maiv Toj Siab, Tub Zoo Nraug, yom, lossis yog Tub Hmoob Yaj, Tub Hmoob Vwj tej yam zoo li no no yom puas yog? No ces lawv yeej yuav tshawb nej nyuab na. Tab sis yuav ua li cas, lawv muab AI ntes koj ne, lawv muab cov program tshiab tam sim no computer AI no ntes koj ces muab koj lub ntsej muag scan kiag xwb ces teb ci plaws tag nrho. Koj hais tias koj tsis muaj social media, koj dag li no ces lawv tsis pub koj tuaj thiab os. Rau qhov lawv muab AI ntes tau es koj txawb tib pob tod ne es yuav ua cas no na. Mas txij ntawd lawm tod no ntshe nyob hauv cov social media los koj dag tsis tau lawm na, Instagram lauj, Facebook lauj, TikTok lauj, dab tsi los kav liam lauj, WeChat los xij peem lauj. Lawv muab computer ntes kiag koj lub ntsej muag ces tshwm plaws puag tod koj hais tias koj tsis muaj social media tab sis lawv ntes no tshwm plaws tod na. Ces txhais tau hais tias peej no mus rau peej tom ntej no mas tsis hais Amelikas teb xwb, kuv xav tias neeg ntiaj teb lawv yuav ua li no. Es peb ua dab tsi los peb xyuas xyuas xim na cov kwv tij sawv daws. Es kuj yog ib qho zoo thiab tiam sis kuj yog ib qho nws tsis zoo rau lwm lub teb chaws los yog tej nab hias es vam vam tseem yuav tuaj kawm ntawv rau Amelikas teb na. Es muab tshaj rau nej paub li ntawd na, ua tsaug na.